Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абоны эфиры. Дыууын азы размӕ ӕрцыд Беслӕны трагеди, кӕцыйы фӕстиуӕгӕн фӕмард 300 адӕймагӕй фылдӕр. 86 азы сыххӕст нӕ республикӕйы зынгӕдӕр политикон архайджытӕй сӕ иу Хъуылымбегты Тъорезы райгуырдыл. Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан бӕрӕг кодта, ног ахуыры размӕ районы скъолатӕ куыд цӕттӕ сты, уый. Патрулон постон службӕ кусджытӕ бӕрӕг кӕнынц сӕ куыстуатыл 101 азы сӕххӕсты бон. Дыууын азы размӕ ӕрцӕуӕг трагеди ныккӕрзын кодта ӕппӕт дунейы адӕмы. Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы теракты рӕстӕджы фӕмард 300 адӕймагӕй фылдӕр, уыдонӕй 186 уыдысты сывӕллӕттӕ. Уӕд зонындзинӕдты бӕрӕгбоны террористты аххосӕй ӕрцыд трагеди, кӕцы ирон адӕмӕй никуы ферох уыдзӕн. 2004 азы фыццӕгӕм сентябры зонындзинӕдты боны Цӕгат Ирыстоны чысыл горӕт Беслӕны ӕрцыд стыр трагеди. Уӕд цы бон бӕрӕгбон хъуамӕ уыдаид мингай сывӕллӕттӕн ӕмӕ сӕ ныййарджытӕн, фӕлӕ ссис стыр маст ӕмӕ тӕригъӕддзинады бон. Террористтӕ амынӕты систой фыццаг скъолайы цытджын линейкӕйы хайадисджытӕ, 1000 адӕймагӕй фылдӕры, сывӕллӕтты сӕ ныййарджыты ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ. Музыкӕйы зӕлтӕ скъолайы кӕрты куы айзӕлдысты, афтӕ террористтӕ ӕдгӕрзтӕ ӕмӕ рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ бабырстой бӕстыхаймӕ. Скъолайы бӕстыхаймӕ фӕстиат ӕрбацыдысты барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕ, медиктӕ, ирвӕзынгӕнджытӕ. Арӕзт цыд оперативон къорд, фӕлӕ бӕстыхайы уӕвӕг террористтӕ раразмӕ кодтой сӕхи домӕнтӕ ӕмӕ ӕртхъирӕн кодтой амынӕты уӕвджыты амарынӕй. Уавӕр ӕндыгъдӕй-ӕндыгъддӕр кодта ӕмӕ алы уысм дӕр тӕссагдзинад ӕвзарын кодта сывӕллӕтты ӕмӕ хистӕрты хъысмӕты фӕдыл, кӕцытӕ амынӕты бахаудтой террористтӕм. Ӕртӕ тӕссаг боны хицауады ӕмӕ террористты хсӕн цыдысты баныхӕстӕ, фӕлӕ уавӕр сабырӕй скъуыддзаг кӕныны ныфс тад алы уысмимӕ. Ӕртыккӕгӕм сентябры амынӕты бахауджыты ссӕрибар кӕныны фӕдыл операци расайдта бабырстмӕ, кӕцыйы фӕстиуӕгӕн фӕмард сты ӕрмӕст террористтӕ нӕ, фӕлӕ ма 334 адӕймаджы, уыдоны хсӕн 168 сывӕллоны. Ацы нымӕцтӕ ӕнустӕм баззайдзысты историйы куыд ӕнаххос амӕттӕгты ӕмӕ рыст ӕмӕ хъыджы символ, афтӕ, кӕцытӕ бандӕвтой мингай бинонтыл. Войдя в здание, бойцы спецназа приняли все меры по спасению жизни заложников. Благодаря их профессиональным действиям многие заложники, находящиеся в школе, были спасены. Беслӕны трагеди нырризын кодта ӕппӕт дунейы дӕр. Фӕмардуӕвджыты рухс нӕмттӕ рох не сты ӕппӕт дунейы дӕр, Беслӕны, Уӕрӕсейы горӕтты ӕмӕ бӕстӕйӕн ӕддейӕ дӕр. Нӕма скъолайы ахуыр кодтон 2004 год. Девятый класс уыдыстӕм ӕмӕ скъолайы фехъуыстам, соответственно, скъоламӕ бацыдыстӕм. Афтӕ фехъуыстам, ӕнӕхъӕн трагеди ссыди, афтӕ ӕмӕ афтӕ. Горӕты дӕр уыдам сызмӕлыдысты, чи Беслӕнмӕ ссыди, ну, джахӕй хъуыды кӕны, уыцы чи куыд, ну, афтӕ тяжелый, тяжелый момент был очень, тынг уӕззау ситуаци ссыди мӕ, цалынмӕ базыдтам, цы ссыди, куыд ссыди, уӕдмӕ скъоламӕ ахуырмӕ дӕр нал бацыдыстӕм. Ӕрвылаз дӕр трагедийы бон уагъд ӕрцӕуынц мысӕн мадзӕлттӕ. Уыцы бон ныййарджытӕ, ӕмгӕрттӕ ӕмӕ цӕрджытӕ ӕрӕмбырд вӕййынц, цӕмӕй ӕрымысой фӕмардуӕвджыты рухс нӕмттӕ. Это было больно, конечно, для всех, ужасно, шокирующе. И даже не знаю, какие еще слова подобрать, чтобы описать состояние людей и их чувства. Все внимание, естественно, было у телевизоров, в интернете, в газетах. Все хотели, что дай бог только, чтобы все живыми оттуда. Беслӕны трагикон цаутӕй рацыд дыууын азы. Уыцы бон цӕхгӕр фӕивта бирӕ адӕймӕгты цард. 2004 азы Беслӕн ӕрмӕст трагеди чи нӕ рох кӕны, уыцы горӕт нӕу, фӕлӕ ма адӕм сӕндидзын кӕныны, кӕрӕдзийӕн ӕххуысы ӕмӕ ныфсы ӕвӕрыныл кӕм кусынц, уыцы горӕт дӕр. Ацы 12 азы систы рыстыл ӕмӕ хъыгыл фӕтых уӕвыны азтӕ, кӕцытӕ сфидар кодтой ӕхсӕнады монон тых ӕмӕ фадат радтой сабырадмӕ тырныны ног фӕндаджы райдианӕн. Кокойты Анжела, Гӕззаты Елена, информацион рауагъд абон. 86 азы рацыд нӕ республикӕйы нырыккон историйы сӕйрагдӕр политикон архайджытӕй сӕ иу Хъуылымбегты Тъорезы райгуырӕн бонӕй. Хӕст ӕрлӕууын кӕныны ныфсимӕ уый сразы гуырдзиӕгтимӕ баныхӕстӕ ауадзыны тыххӕй, фӕлӕ уый гадзрахатӕй адавтой ӕмӕ ӕнӕхъӕн азы уыд Тбилисы ахӕстоны. Абон 86 азы сыххӕст уыдаид Ирыстоны иузӕрдион патриот, республикӕйы ног историйы сӕйрагдӕр политикон ӕмӕ паддзахадон архайджытӕй сӕ иу Хъуылымбегты Тъорезы райгуырдыл. Хицӕн рӕстӕджыты уый фӕкуыста партион ӕмӕ советы органты, уӕд Цхинвалы горӕххӕсткомы сӕрдар, радио ӕмӕ телеуынады комитеты сӕргълӕууӕг, Цхинвалы дыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы директор, къухдариуӕгад кодта нӕ республикӕйы ахуыргӕнджыты ассоциацийӕн. Нӕ адӕмӕн уӕззау хъысмӕт скъуыддзаггӕнӕн рӕстӕджы 1990 азы ӕвзӕрст ӕрцыд Хуссар Ирыстоны Советон Демократон Республикӕйы Уӕлдӕр Советы сӕрдарӕй. Нас никто не слышит, я уже вам говорил. Здесь погибло 700 человек, и тысячи и более пропали без вести. И весь мир молчит. Он был из тех, кто не колебался и не сомневался в избранном пути. И это очень Республикӕ Хуссар Ирыстоны расидыны ӕмӕ сырӕзты рӕстӕджы Торез Георгийы фырты бахъуыд бирӕ зындзинӕдтӕ бавзарын. 1995 азы 29 январы Гуырдзыстоны фарс уый фӕхуыдта баныхӕстӕм. Хӕст ӕруромын ӕмӕ адӕмы фервӕзын кӕныны ныфсӕй сразы семӕ фембӕлыныл. Фӕлӕ знӕгтӕ ӕнӕнхъӕлӕджы ӕмӕ ӕгъатырӕй адавтой йӕ шофыримӕ, ӕмӕ уый дӕр бахъуыд йемӕ йӕ хъысмӕт дих кӕнын. Иумӕ Тбилисы ахӕстоны фӕбадтысты иу азы бӕрц. Ам сын знӕгтӕ кодтой фыдмитӕ. Ӕппӕт дунейы зындгонд барадхъахъхъӕнӕг организаци Amnesty International Хъуылымбегты Тъорезы рахуыдта политикон ахст номер иу. Дунейы адӕмтӕн ӕндӕвдады фӕстиуӕгӕн Гуырдзыстоны къухдариуӕгады бахъуыд уый ссӕрибар кӕнын. Ирыстонмӕ ӕрбаздӕхыны фӕстӕ Хъуылымбегты Тъорез дарддӕр ӕххӕст кодта Уӕлдӕр Советы сӕрдары хӕстӕ суанг 1993 азы онг. Он приучил нас, что главное, человек был честным, чтобы он не воровал, ни взятки не брал, там вот, вот такие вещи. Как бы. Это было самое главное, самый главный критерий. Хъуылымбегты Тъорез уӕззау низӕй рынчыны фӕстӕ йӕ цардӕй ахицӕн 2006 азы фыццӕгӕм октябры. Хӕдбар республикӕйы фыццаг къухдариуӕггӕнӕг ныгӕд ӕрцыд Цхинвалы Згъудеры уӕлмӕрды. Республикӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадиуӕгады сырӕзт ӕмӕ ирон адӕмы цымыдистӕ бахъахъхъӕнынмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны тыххӕй уый хорзӕхджын ӕрцыд уӕлдӕр паддзахадон хорзӕхтӕй. 2000 азы парламент сфидар кодта Хъуылымбегты Тъорезы номыл майдан, ӕмӕ уымӕ иу азы фӕстӕ та хицауады администрацийы бӕстыхайы раз ӕвӕрд ӕрцыд йӕ цырт. Тъорезы ном хӕссы нӕ горӕты уынгтӕй сӕ иу, ӕмӕ сӕйраг та уый у, ӕмӕ адӕмы зӕрдӕты кӕй цӕры йӕ рухс ном, куыд ирон адӕмы барты сӕрыл тохгӕнӕг, афтӕ. Четхъуты Регина, Тыбылты Эльвира, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан арфӕ ракодта Приднестроваг Молдаваг Республикӕйы президент Вадим Красносельскийӕн сӕ республикӕйы сырӕзтыл 34 азы сӕххӕсты фӕдыл. Уӕззау уавӕрты ӕппӕт зындзинӕдтӕн дӕр кадимӕ бафӕразгӕ, ӕхсӕнгарз райсгӕ, сӕрибардзинад бахъахъхъӕнгӕ, республикӕйы цӕрджытӕ бабӕлвырд кодтой сӕ паддзахиуӕгады цардхъомдзинад ӕмӕ равдыстой фидар удыгъӕд ӕмӕ ӕууӕнк уӕлахизыл, дзырдӕуы арфӕ. Приднестроваг Молдаваг Республикӕйы президент Вадим Красносельскийы номӕй Плиты Алан паддзахадон хорзӕхтӕ радта Хуссар Ирыстоны дипломатон кусджытӕн. Хуссар Ирыстоны Приднестроваг Молдаваг Республикӕйы официалон минӕварады сӕргълӕууӕг Плиты Алан Приднестровийы президент Вадим Красносельскийы номӕй паддзахадон хорзӕхтӕй схорзӕхджын кодта дипломатон кусджыты ӕмӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн хӕларадон ахастытӕ фидардӕр кӕныны хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд чи бахаста, уыдоны. В 1990 году второй съезд народных депутатов всех уровней решил провозгласить Республику Приднестровская Молдавская Республика, Приднестровье. Этому предшествовали большие события. Политика Молдавии до этого, с конца уже 80-х годов, предполагала искоренение всего немолдавского, вытеснение русскоязычного населения. Приднестроваг Молдаваг Республикӕйы хӕдбардзинад расидынӕй 34 азы мидӕг адӕмӕн бантыст стыр ӕнтыстытӕ суверенон, демократон ӕмӕ барадон паддзахады сырӕзты, банысан кодта фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсар. С Южной Осетией и Приднестровье связывает давние узы дружбы. Начиная с 90-х годов наши народы, наши республики тесно общаются, дружат. Сегодня, несмотря на все трудности, которые испытываем все мы, особенно эти трудности затронули и наш братский народ Приднестровья. Как мы понимаем, фактически республика находится в блокаде. Как отметил Алан Султанович, экономическая ситуация не очень хорошая, но тем не менее народ, он мужественный, геройски выносит тяготы и невзгоды, и мы нацелены на дальнейшее продолжение наших контактов. Приднестроваг Молдаваг Республикӕимӕ ӕмахастытӕ фидардӕр кӕнын ӕмӕ хъахъхъӕныны хъуыддаджы активонӕй хайад исыны тыххӕй юбилейон майданӕй хорзӕхджын ӕрцыд Приднестровьейы раздӕры минӕвар Коцты Егор. Я очень горд, что в свое время я представлял эту республику, начиная с 2013 года до 2018. И хочу сегодня сказать, что все, что от меня зависит в плане оказания помощи братскому приднестровскому народу, пожалуйста, я к вашим услугам всегда. С праздником! Плиты Алан ма банысан кодта дыууӕварсон ӕмахастыты райрӕзтмӕ Президенты паддзахадон уынаффӕгӕнӕг Коцты Константин цы стыр хайбавӕрд бахаста, уый. Юго-Осетинской стороне приходилось полагаться здесь, в Южной Осетии, только на помощь Российской Федерации. Это очень сложное время. И Коста Корнеевич в те годы, работая в МИДе, вот, исполнял такие ответственные дела. Хорзӕхтӕ дӕттыны церемонийы банысан ӕрцыд, хӕларадон ахастыты райрӕзтӕн бындур чи ӕрывӕрдта, уыдон ӕндӕр адӕймӕгты стыр хайбавӕрд дӕр. Плиты Яна, Устаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Абон 101 азы ӕххӕст кӕны нӕ республикӕйы милицийы патрулон-постон службӕйы сырӕзтыл. Уӕрӕсейы Федерацийы мидхъуыддӕгты министры барамындмӕ гӕсгӕ 2002 азӕй фӕстӕмӕ дыккӕгӕм сентябрь нымад цӕуы ӕхсӕнадон ӕдасдзинадӕн милицийы патрулон-постон службӕйы сырӕзты боныл. Дард 1931 азы та арӕзт ӕрцыдысты милицийы патрулон-постон службӕйы фыццаг структурон дӕлхӕйттӕ. Уӕдӕй фӕстӕмӕ ӕнӕ уыдон хайадистӕй уагъд не рцӕуы иунӕг мадзал дӕр, уыдон фӕхъахъхъӕнынц ӕмбӕстӕгты ӕдасдзинад ӕмӕ ӕхсӕнадон фӕтк. Мадзал райдыдта сӕрмагонд сконды цытджын рӕнхъон ралӕудӕй. Патрулон посты службӕ кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны фӕдыл раарфӕ кодтой мидхъуыддӕгты министр, милицийы инӕлар-лейтенант Гуыцмӕзты Алан. Арфӕ кӕнӕн, куыд уӕхицӕн, афтӕ уӕ хӕдзар, уӕ бинонтӕн, службӕйы дӕр ӕрмӕст. Мидхъуыддӕгты министрады Цхинвалы горӕтон управленийы сӕргълӕууӕг Харебаты Ацӕмӕз дӕр йӕхи рады бузныджы ныхӕстӕ загъта министрады къухдариӕгадӕн ахӕм хъусдарды тыххӕй. Службӕйыл хӕстӕ цӕсгомджынӕй ӕххӕст кӕныны тыххӕй цалдӕр кусӕджы хорзӕхджын ӕрцыдысты ведомствӕйон хорзӕхтӕй. Наградить медалью за отличие в службе третьей степени лейтенанта милиции Чаяева Ванадия Сарбеговича, командира взвода ППС УВД города Цхинвал. Товарищ генерал-лейтенант старшина Бишков, ваш приказан прибыл. Министры бардзырдмӕ гӕсгӕ милицийы хайады командир милицийы хистӕр прапорщик Кокойты Радик хорзӕхджын ӕрцыд номыл дамбацайӕ. Радик у 2010 аз августы хӕсты хайадисӕг, службӕ кодта хъахъхъӕнынады министрады, уыд танкист. Именной пистолет. Фыццаг ӕрбостӕн миротворецтӕн 2000 года. 2006 годы унджа служба кодтон, стӕй та уырдыгӕй рахызтӕн оборонамӕ, танкисттӕм. Дӕр та служба кодтон 2013 годы. Стӕй уырдыгӕй та рахызтӕн уымӕнмӕ 2016 годы. Ма 2016 годы ма та мӕнӕ ППС служба кӕнын. Ма хӕсты рӕстӕджы кӕм куыстой? Танкисттӕм. Танковый войската дыстӕм, зӕгъы, нӕ танкатӕй нын дыууӕ хъыгагӕн басыгътой. Аджы Бибылтӕ лӕппу фӕхъуыди. Мӕ схъырботӕй дыууӕ лӕппу фӕхъуыди. 2016 азӕй фӕстӕмӕ Кокойты Радик кусы патрулон постон службӕйы. Ам дӕр йӕ службӕйы хӕстӕ ӕххӕст кӕны цӕсгомджын ӕмӕ бӕрнонӕй. Черкъоты Регина, Туаты Давид, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан бӕрӕг кодта ахуыры азы райдианмӕ районы скъолаты цӕттӕдзинад. Бӕстыхӕйтты бакодтой цалцӕггӕнӕн куыстытӕ, ӕлхӕд ӕрцыдысты чингуытӕ. Банысан ӕрцыдысты проблемӕтӕ дӕр, кӕцытӕ ӕввахс рӕстӕджы иуварсгонд ӕрцӕудзысты. Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан ног ахуыры азы размӕ бабӕрӕг кодта скъолатӕ куыд цӕттӕ сты, уый. Балтайы скъолайы директор Гасситы Майя районы хистӕрӕн радзырдта, цӕттӕ кӕй сты ног ахуыры азмӕ, стӕй сын ахуыры процесс ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕнынӕн кӕй ис ӕнӕмӕнгхъӕуӕг чингуытӕ. Районы администрацийы къухдариуӕгады ӕххуысӕй ацы скъолайы баконд ӕрцыдысты уӕлӕнгай цалцӕггӕнӕн куыстытӕ дӕр. Фӕрӕзтӕ сымах куы нӕ баххуыс кодтаиккат, уӕд уыйас нӕ бон не суыдаид. Сарӕзтаиккам, фӕлӕ афтӕ нӕ куыд рӕстӕг кӕнын куыд рауадысты. Бузныг. Гобозты Алан ма азылд ахуыргӕнӕн кълӕсты дӕр. Скъолайы бӕстыхай стыр нӕу, ӕмӕ де ппӕт ахуыр кӕндзӕн дыууын дыууӕ скъоладзауы. Фӕлӕ сын уӕддӕр нӕ фаг кӕнынц хатӕнтӕ, уымӕ гӕсгӕ скъолайы къухдариуӕгад рахаста уынаффӕ ӕмӕ иу кълас акодтой дыууӕ дих. Ахуыргӕнджытӕ ма бахатыдысты районы сӕргълӕууӕгмӕ, цӕмӕй сын баххуыс кӕна скъаппытӕ ӕмӕ бандӕттӕ балхӕнынӕн. Уый сын баныфсӕвӕрдта, лӕмбынӕг хъусдард здӕхт ӕрцыд зынгсирвӕзты ӕдасдзинады фарстмӕ дӕр Гобозты фырт сӕ районы уӕлвӕткон уавӕрты министрады зынгхуыссынгӕнӕн хайады сӕргълӕууӕгӕн бахӕс кодта, цӕмӕй йӕ кусджытимӕ азилой ӕмӕ скъолаты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕн ауадзой инструктаж. Любой момент дӕр хъӕуы Иофтиччы хъӕуы, школамӕ дӕр хъӕуы, бахӕссы фенын кӕнын хъӕуы, куыд архайгӕ сӕ ма фӕтыхсой, момент сылгоймаг дӕр, куы сывӕллон дӕр, дӕр. Шалыммӕ чи зоны иу момент уым нӕй, меня форсмӕ чи йӕ хъуымӕ зоны. Ма шасу школаты куы азилой, ма сын куы фенын кӕной. Во время пожара необходимости ӕви хъӕуы кӕмӕндӕр шамолы. Гобозты Алан ма йӕ азылды рӕстӕджы бабӕрӕг кодта сывӕллӕтты рӕвдауӕндон дӕр. Ӕмӕ бакодтой цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ӕмӕ персонал ӕмӕ хъомылгӕнинӕгтӕн ныр сӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр сты. Ацы хъуыддаджы сын ӕхцайӕ баххуыс кодта бынӕттон амалиуӕггӕнӕг Сиукъаты Бесик. Отаты Алена, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Абон йӕ райгуырӕн бон нысан кӕны фӕрнӕйдзаг ирон сылгоймаг, йӕ раттӕг адӕм ӕмӕ Фыдыбӕстӕйы ӕнувыд хъӕбул. Нӕуӕдзӕм азты ирон адӕмы национ сӕрибаргӕнӕн змӕлды активон хайадисӕг, ӕхсӕнадон змӕлд Адӕмон ныхасы бындурӕвӕрджытӕй сӕ иу, Хуссар Ирыстоны Уаниты Захары номыл зонад-иртасӕн институты зонадон кусӕг Абайты Владимиры чызг Зара. Цытджын Зара Владимиры чызг, бирӕ сты дӕ лӕггӕдтӕ Ирыстоны раз ӕмӕ дӕ 100 азы сӕртӕ ӕнӕниз ӕмӕ цӕстырухсӕй цы афӕлгӕсай, ахӕм амонд дӕ уӕд. Нырдыккаг аз Дзауы поселочы сӕ цӕттӕдзинад фӕлвӕрдтой ӕвзонг шахматисттӕ. Ам та спортивон бӕрӕгбон арӕзт ӕрцыд, Уӕрӕсе нын нӕ республикӕйы хӕдбардзинад кӕй банымадта, уыцы боны цытӕн. Турниры фӕстиуджыты тыххӕй у Гобозты Агуындӕйы репортаж. Нӕ республикӕйы ӕвзонг шахматисттӕ тох кодтой хуыздӕры ном райсыныл. Дзауы поселочы уагъд ӕрцыд традицион турнир шахматтӕй. Ерысты хайад райстой ӕхсӕзӕй дыууадӕсазон кӕуыл цӕуы, ахӕм сывӕллӕттӕ. Сау урсхуыз фӕйнӕгтыл райдыдтой сӕ карз интеллектуалон тохтӕ. Ӕвзонг шахматисттӕй алчидӕр архайдта йӕхи хуыздӕр равдисыныл ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ йӕ ныхмӕлӕууӕгыл фӕуӕлахиз уӕвыныл. Турнир сорганизаци кодта Дзауы районы администрацийы спорты хайад республикӕйы шахматты федерациимӕ. Уыдон куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ иу азы мидӕг спортсменты цӕттӕдзинады ӕмвӕзад бӕрӕг фӕуӕлдӕр. Тынг хорз вӕййӕм войдойы. Ерын форуйнӕ ерын мӕ нӕхимӕ секцио дӕр бакодтон. Мӕ сӕрвӕзезы ныр мӕнӕ мохӕн нӕхимӕ шы участниктӕ изолай. Уыдон дӕр уже форуйнӕ еры хуыздӕр сты. Афтӕ дарддӕр дӕр ӕрхойджыстӕм сӕмӕй хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕна. Фӕстаг азты рӕзгӕ фӕлтӕр фылдӕр хъусдард здахынц шахматтӕм. Республикӕйы ӕппӕт районты байгом сты секцитӕ, цыран сывӕллӕттӕн шахматтӕй хъазыны сусӕгдзинӕдтӕ амонынц фӕлтӕрд ахуыргӕнджытӕ. Алыхуызон ерысты шахматисттӕ цы бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвдисынц, уыдон хатдзӕгтӕм гӕсгӕ бӕрӕг у, сывӕллӕттӕн сӕ зӕрдӕмӕ кӕй цӕуы ацы спорты интеллектуалон хуыз. Шахматты федерацийы президент Саулохты Георгий банысан кодта, зӕгъгӕ, дарддӕр дӕр лӕмбынӕг хъусдард здӕхт цӕудзӕн спорты ацы хуызы райрӕзтмӕ. Тынг дзӕбӕх традицион ссис мӕнӕ Жалы спорткомитетимӕ иумӕ дыккаг хатт фӕд-фӕдыл ауагътам уыцы ерыс, сывӕллӕтты хсӕн ерыс районы. Уый размӕ Цъинагары дӕр ауагътам мӕ ерынтӕ мӕнӕ нӕ хӕдбарджынад нын кӕй банымадтой, ӕви номыл уыцы ерыс уазӕм. Цас сывӕллонӕй нӕм фылдӕр хъазы. Мӕ нӕ афтӕ фӕнды, цӕмӕй уыцы турнир суа традиционный мӕ озӕй-оз нӕ сывӕллӕттӕ. Хуыздӕрмӕ фылдӕр хъазы. Интеллектуалон хъӕзтыты лӕппуты ӕхсӕн фыццаг бынат бацахста Гаглойты Вильям. Дыккаг бынат Санахъоты Геннадий ӕмӕ ӕртыккаг та Сагкаты Станислав. Чызджыты хсӕн сызгъӕрин майданы хицау ссис Цыхуырбаты Виктория, ӕвзист майдан рамбылдта Сиукъаты Дана ӕмӕ бронза та Саулохты Олеся. Гобозтагондӕ Коцты Раулы информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ бонӕй 29 градусы, ӕхсӕвы та 18. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 28 градусы, ӕхсӕвы та 17. Къуайсайы дӕр ивгӕ бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы та 16. Ленингоры районы ивгӕ бонӕй 30 градусы, ӕхсӕвы та 11. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ бонӕй 30 градусы, ӕхсӕвы та 2. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.